le khun, akikithing jin, ikhosih jin, chuti jou phat le chun, i ulcer po jin, ama thun ahung pha jin na, chuchu, fever with chills and rigors kiti ahin, chuchu malaria, typhoid, natna hitpi chom ho ahin, hitabang a chu khosih, chills pa khu khosih kiti ahin na, hiche pa khu, ape thei in, ahivang hiche, coronavirus a hi, hiche khosih chu aum behseh pon, hiche, coronavirus a hi tisat bouseh hi ahi jin na, tisat ahilou le khat chu ipi tabang ham tile khut hi ipi jeh a hi coronavirus a hi kinei ji ham itile, ahitpi pa hi, i hop lut teng le hin, i haina hu lah a hi, ahitpi pa hi ama le ama hung pung ji ahin, ahung pun phat le hin, i haina hu lah a chu theida hung um ji ahin na, i theida phat u le chun, hiche chu i pam langa i potsah na ding uva chu kikhu ji ahin, irritation tabang a khu cough khu kinei ji ahin na. Hiche chu i tahsa chun hiche virus chu aledoh got jeh a chu kikhu ji ahin. I tahsa chun hiche hi keima a tahsa hi poi, hiche hi thil phalou ahi ti ahet phat le chun, apaimang got ji jeh a khu kikhu ji ahin na. Hijong chu jeh a chu tisat khut aban le, hiche a virus pa chu, i sunga i hop lut na, i chop a um phat le hin, ahung punpun le, ahung punpun val phat le hin, i chop chu ahin suhset na, i chop ahung set phat le chun, hailalna hung kinei ji ahin na, i chop chu haina a kijang ahin mihem te hin. Hiche chu hailalna ho hung kinei ji ahin, hiche tabang chu, hiche coronavirus chun, hiche ho chu ahin pinsah thei ahin. Ahivanga, hiche tabang ho hi, a case hi, mi jousen kinei lou ahin na. Athisan hat lai, akhangdong lai chapang ho hin, khangdong lai ho dinga chu hiche ho hi umlou maithei. Atahsa coronavirus asunga um vanga chu imacha hi tilou thei ahin. Ahivanga tehse, ahilou le natna diabetes nei, BP natna nei, ahilou ahile, sottah damlou a kijen den, lupna chunga um kijen natna nei, TB nei, ti ho, adamlou, ahatlou, tehse chapang ho dinga chu, atahsa hat talou ho dinga chu, hiche virus chun atahsa ajo ji phat le chun, hiche chu pha ji lou a, ama chu dammo ji ahin na. Hiche ahung dammo tahtah ho chu ipi ti ham itile, hiche hi virus, hiche virus hi alou um nailou ahi jeh a chu, achop pa chu hui, achop pa chu asetna hui amu lou phat le oxygen kipe ji a, ventilation kipe ji a, hita chu supportive treatment tabang a kipe a, virus ahitpi pa chu kithat lou, ahitpi tha pa hi Pathen in eihin peh u i immunity, Pathen in galsat dinga, natna hit galsat dinga eipeh u immunity pa khun atha thotho ji ahin, hiche pa chu ahat lou phat le chun, i tahsa chu kidammo jeh a khohse thei ahi ti natna jeh a chu kicha ahin na. Ahin hiche, tulai tah a ihet diu khat chu hiche natna hi, akikicha chu, anatna jong chu kikicha nan ahivanga chu, hiche sanga chu akikicha jo chu bailam tah a akilah theina pa jeh a hi kikicha ahin. Hijeh a chu ihet diu khat chu, hiche hi ipi ti dan a iti bailam tah a hi iti kilah doh ham iti ahile chun, nang chu, coronavirus chu nasunga um tai ti taute, nasunga aum a, ahivanga chu nathahat jeh a chu natna chu nanei lou. Nanei lou ahivanga chu nakhut ahile chun hiche, ahitpi pa hi nakhut ham ahilou le, namai a table ham, chair ham, paper ham lah a chu ahitpi pa chu chu ahitai. Ahitpi pa chu achuh teng le, natna dang khu ipi ti ham itile, hiche hitpi pa hi apulanga potdoh phat le, second 5 ham hinga, second 10 ham hinga, thi ji ahin. Tua hiche coronavirus a hi ipi tabang, ipi ti ham iti ahile, hiche hitpi pa hi apulanga potdoh phat jongle, ni khat ham ahilou le, ni ni ham lang hi, pungkal 24 lang lang hi hing ji ahin na. Hiche ahin kah a chu, chulai a chu, example a chu, hiche paper banga hi, nakhut khum a hiche paper banga chu, a coronavirus chu ni khat lang aum ahile chun hiche paper chu mi ijat in ahin tohkhah kit ham na, hiche paper tongkha te jouse chun jong hiche natna chu bailam tah a kilah doh thei kit ahin. Hiche jeh a chu hitabanga hi bailam tah a kipeson natna, hitpi sot tah a hing thei, pulanga jong sot tah a hing thei hitpi ahi jeh a chu bailam tah a kipedoh thei natna ahi jeh a chu government in khat le khat, mipi ha umkhom lou ding, kisuhkhom lou ding, ti abolna, ti, precautions ahilou le dan ahin sepna chu hiche ho jeh chu ahin jui cheh utin, chukit le kasei nom chu, ipi ti ikiven diu ham itile, eiho, ina het diu ahitan, mask kibul ding, khut sop ding, khut sop sop jing ding ti ho hi ipi jeh a, nu le pa te atamjo jong ihet lou mai thei u ahin na, ipi jeh ham itile, hiche natna ahitpi pa hi kihop lut tho ahin, chua chu Mask chu nakitom ahile, ahitpi atamjo chu nahop lut lou ding, nahop lut ahi jongle themcha khat hi ding, hiche chun natahsa hatpa chun ajo ding, nanat lou ding tobang ahin na. Hiche a chu mask chu kitom chu eiho dinga chu kivenna ahi kiti ahin. Chukit jongle, hiche khut sop sop jing ding hi ibola kiti ham atile, kasei banga chu ahitpi chu mun khat a chu nikhat khat tobang ana hin phat le chun nang chun mi adamlou khat ana toh kha na chu nagatoh kha a ahitpi chu nakhut a nasuh kha ta ahi jongle chun, in a nagache a khut hi minute asa, alhom pen a second 20 tobang khut hi hoitah a savon a nasop ma hile, ahitpi nakhut a um ahitpi jouse chu nasop lhah thei ahin na. Hiche jou phat jongle chun, nakam ho natham ahi jongle chun ahitpi chu nakhut a chu tamtah aumlou phat le chun nasunga chu aum kha ta jongle lhomcha khat um ding in tile, hiche chun natna ahin puhdoh sah jou lou ding ahin na, alhom jeh a chu chuti tobanga chu khut sop sop jing ding ti hi athupi ahin. Khut naha sop chan a chu hiche coronavirus chu nasunga nahet lut na ding chance chu alhom e kitina ahin na, chua chu khut sop sop jing ding. Aban le tu athah a government in ahin, dan ahin sip chu ahile tu lockdown hung kibol ding, dukan ima jouse hung kikhah ding. Ahivang dukan a chu kikhah lou ding ahin, essential commodities ho chu. Hiche na dinga chu insunga chu mipa ham representative khat chu neh le chah a chu a che ding ti ho hi rule ahin sem in na government in. Hiche na dinga chu mi khat chu nalhen doh diu, ache ding pa chun hiche kasei bang chu hitpi hi sot tah tah um thei ahi jeh a chu hitpi hi insunga, hiche coronavirus hitpi hi insunga puhlut louna teitei dinga chu, hiche mi khat hi koi ding, insunga ama chun ache kon a hijongle, avon ki-ah pa chu hiche bouseh chu a-ah ding, akeng chu jong chu hiche bouseh chu abu ji ding, pam langa pot ding le na, tuti ahile chun ahitpi chu insunga ahung lut louna ding chu chance tam ahin. Hiche chu kivenna chi khat ahin na. Aban le wallet ham anei jongle hiche wallet pa chu hiche bouseh chu achoi ding, atuti le chun hiche hi wallet a chu hitpi ana um kha ta, avon a chu hitpi ana um kha ta jongle chun a insunga puhlut, a insunga midang apeh son thei talou ding, akit phat le hiche songkhol mama chu aki-ah a, hiche wallet mama chu le ahitpi chu um den ding ahi vanga chu midang chu apeh na ding chance alhom e ti chu ahin na, chu jong chu kiprevent na ding, kiven na ding khat ahin. Hiche jo, hiche abana kasei nom chu hiche coronavirus hi ipi jeh a hi ikichat u ham iti ahile chun, tehse naolhang ho ahung dammo a, ahatlou ho, achop hi ahin suhset phat le hin, ajen ding dan umlou ahin, ahivanga chu oxygen ho ipi a, ahilou le ventilation a akikoi a le ama le ama damdoh thei jong tamtah aum in na, kichat ding behseh ahipon, kichat ding ahipon, ahivanga chu ijo thei chan a hi mi jong peh got lou ding, nang jong chu avei tobang in kigel in lang, mi jong peh got hih in lang, mi a kon in jong la son got hih in lang, kivet dana ding ahipon, hiche hi kingailut jeh a kikangse ding tina ahin na, tu chunga rule hung kisem, coronavirus thu a rule hung kisem hihen lang, law hung kisem hihen lang, hiche ho jouse hi kingailut jeh a kikangse to ding, kingailut jeh a kidalbol to ding tobang ahin, kivet da jeh ding hilou ahin. Chukit le hiche coronavirus hi a screening ham ahilou le iti, adammo khat bang chun akah khat hi, kei hi kavei hitam ti hin kichatna in idim uvin na. Hitia chu kichat behseh ding ahipoi. Vei jongle chun natha ahatna, nakipah ahile chun, hiche nat chu setsoh lou ding ahi ti chu kasei nom in. Navei kha ta ahi jongle chun khohlou ahi, ajeh chu 100 lah a 80, 90 lang chu dam ahin na, hiche natna a kona hi serious lou ahin. Mo a serious khat le ni ahung um phat le, bailam tah a kila thei jeh chu government in India population atam ahilou le, bailam tah a kila le mi tamtah ahung dammo ahile chun ahung serious jong hung tam ding. Hiche pa chu venna dinga chu precautions kila ahin, kivengto ahin na. Aban le, hiche coronavirus ei test pouve, khuti khati pouve ti jong angai pon, hiche test na dinga hi, a test tahtah, a technique tahtah chu hile, doctor jousen jong abol thei lou, abol thei ahipon, licensed doctor, specialization doctor achom a um ahin, hiche bolna dinga chu, chea chu, hiche abol ding ho atam lou jeh a chu, mipi jouse kibol thei lou, mipi jouse ki screen thei nailou ahin, tuchan a hi technology um dungjui ahi na. Hiche jeh a chu, tu athupi pen chu test ga kibol got a ga kihet, kei hi ka positive e ti ga kihet doh got teitei sanga chu, athupi pen chu, kei jong hi ka vei thei, ka vei lou thei, athupi pen chu kei hi ka kikangse ding, ka hing ka kom ka ngailut le ka kikangse ding. ti pa hi gel ding ahin, aban le ahung dammo, avei aum kha ta jongle thet bol lou ding ahin. Ajeh chu nang jong chu nahet lou vanga nana vei thei, nang jong mi a nana kilah son thei, min jong nang a nana kilah son thei, ahivanga chu kihedoh lou, natha hat jeh a chu, a symptoms ima naso lou jong kihi thei ahin na, koimacha dalbol ding, koimacha kivetda to ding, kikhat tona ding imacha ahipon hiche hi, kihet them to a, kingailut to a, jo ding, thil, jo ding natna ahin na. Hichun pang cheh utin, government in rule asem ho hoitah in jui utin, bu phaten neo hitin, itha hatna ding uvin na. Bu phaten neo hitin, tui phaten don utin, fever ham buhsi tabang a nanei kha ta jongle chun buhsi jen in kijen in lang ahin, na hailal nanei a, ahilou le na tisat ahung khohset na, ipi ham khat nahung khohset ahile vang chun medical, doctor ho kivetsah in na, ahivanga nakhohset lou chan, ahilou le imacha nati lou chan chun lungset tah in, potdoh da in lang, mi jong thet da in lang, nang le nang, nakihui thei chan in, ana kihui in ti chu kasei nom e, kakipah.